Urumva rero wewe uhagarariye so ico uraba, uraba ko batamugunda, ko bategeza kugabura, kutovuga ngo hagire uwuvamwo. Urumva wewe rero ico uraba Zenda igisete cha papa. Kugira ntibamuzimbe. Nico gusa uraba, ivyo rero birumvikana. Muragize neza vya. Ubu rero baca babatunganiriza. Mugabo rero abandi muri ngaha muvyumve, yemwe, abantu bavukana baba bazi ko bazogabura. None mweho nimwirirwa muragabura amatongo y'abandi, kubera iki mutogabura mwebwe, ko muzi yuko kizira ko ari ugunga uwundi? Nimuze muragabura mutarinze kugora amasentare. Amasentare afise izindi manza bariko baratunganya, ku buryo mwe mubigiriye mu muryango mukumvikana, mwamutumye n'igikorwa cy'igihugu coroha, haba umwumvikano. Kandi mugabuye, kirazira ko muca mwankana ngo nuko mwagabuye. Kirazira, kuko aya matongo yose naba ndababwira, uri Umurundi, Uburundi bwose n'ubw'iwacu, aha n'ahandi n'iwacu. Gusa Burundi yaratugaburiye, baravuga ngo wewe uri muri iyi ntara, ngo nawe uri hariya, nawe uri hariya. Mugabo tumenye yuko aya matongo twayasanze ngaha, tuzoyasiga aha, ntashobora gutuma twankana. Rero twese dutegerezwa kubaho, tubaho. Rero dutegerezwa gukora kushikaho tugira umwumvikano. Turiko turagabura, tukagabura mu mwumvikano, kuko turabavukanyi kandi tuzobisigaho. Ico muwe mucumva, kugira ngo tugire iteka ritekane, dukore ibikorwa twese rutunganira. Muranyumvise? Ubu turiko dutunganya, ni nko gusanura ivyasambutse. Ndizeye ko mu minsi iza muzohora muvyitunganiriza. Abantu baracafise agatima, mugabe kazohera. Ubu urukundo ruriko ruraza mu Ndibaza bantu. Imana izobikora. Urukundo ruriko ruraza. None turaba nk'ubu kurinda kuza jewe nkaza kwirabe, hariho ibindi bikorwa vyinshi mwanjeje, sivyo? Mu vyo mwari mwambwiye ko zoja kubasaturira amatongo, mu vyo mwari mwantumye gukora, mugaraba ingene ndinda kuza bo. Mugabo nibaza ko bigenda neza.